Ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы боны цытӕн Дзауы скъола-интернаты ауагъдӕуыд бӕрӕгбонон мадзал, кӕцы баст уыд Хаджеты Таймуразы сфӕлдыстадимӕ «Ӕз райгуырдтӕн адӕмы уарзынӕн», зӕгъгӕ. Мадзалмӕ фӕхуыдтой Хаджеты Таймуразы ӕмӕ Нафийы хо Джусойты Клавдяйы, Республикӕ Хуссар Ирыстоны ахуырад ӕмӕ зонады министры хӕдивӕг Гаглойты Элисайы ӕмӕ ӕндӕр уазджыты. Мадзал бакодта Дзауы скъола-интернаты ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы ахуыргӕнӕг Гасситы Ильина. Мысӕн мадзалы хайад райстой Дзауы районы скъолатӕ. Сывӕллӕттӕ бакастысты Хаджеты Таймуразы фыст ӕмдзӕвгӕтӕ. Нӕ вӕййы йӕ номӕй цымыдисаг лӕг. Йӕ фарн ис йӕ авдӕны хъармы. Ӕз райгуырдтӕн хохы. Нӕ хӕдзар, ныллӕг. Лӕууыди цъӕх ӕврӕгъты арв. Сыджыйы ӕхситт дзы куы фӕцӕуы сӕрд, Ныззӕй кӕнынц арф кӕмттӕм дуртӕ. Куы фӕкӕсой рындзӕй, кӕсдзӕни дӕ мад дунетӕй ӕввахсдӕр дӕ хурмӕ. Хъӕудзӕнис ныл хъарӕг, ӕвзӕр нӕм нӕ кӕсы, ӕвзӕр. Нӕ дзурӕм иронау нӕ цотмӕ, уый не скӕндзӕн махӕн цӕсгом. Нӕ дам хъӕуы дарддӕр Елхотӕй цы мбӕхсӕм, фӕдзурӕм ӕргом. Чи бамбӕрста ныронг, цас ӕмдзӕвгӕтӕ фӕфыстон, Ӕз хъӕуа нӕ хъӕуа кӕс, о, фӕлӕ та мӕныл хӕстау зарӕджы нӕ хӕссынц рӕз. Мады Майрӕм, мӕн ракур, ма мӕ уӕд сидзӕрӕй. Стыр бузныджы ныхӕстӕ сын загъта фыссӕджы хо Клавдия. Мысӕн изӕр чи рхъуыды кодта, уыцы ӕцӕг ахуыргӕнджытӕн, стӕй сӕ къухдариуӕггӕнджытӕн, мӕнӕ Тиойы фыртӕн, Павлойы чызгӕн ӕмӕ мӕнӕ ацы рӕсугъд ахуыргӕнджытӕн. Ӕз мӕхӕдӕг дӕр ахуыргӕнӕг дӕн, ӕмӕ ахуыргӕнӕгӕй фылдӕр никӕй уарзын. Уымӕн ӕмӕ Нырма куы ӕвзарин дӕсныйад, уӕддӕр ахуыргӕнӕг равзарин. Уымӕн мӕ ахуыргӕнӕг у, мӕнӕ хуры тын куыд у, афтӕ. Нӕ йӕм бавналӕм. Фӕлӕ мах, хъомылад ахуыргӕнджытӕм дзурын ӕз, хъомылад иу ранӕй нӕ цӕуы. Хъомылад цӕуы хӕдзарӕй, сыхӕй, уынгӕй, комӕй ӕмӕ адӕмӕй. Мадзалы хайадисджытӕн ма раарфӕ кодта Гаглойты Элиса дӕр. Залыхаттар ордӕм зӕрдӕрайгӕ фӕсӕн шингӕнгӕ мӕнӕ зонӕ ашыд комӕн, размӕшыд комӕн, сӕры размӕшыд адӕм. Интеллигенцийы ранчайӕн у жау комӕй, ӕмӕ алыхаттар уый хъуыдыгӕнгӕ фӕнды мӕ рбаййафын ӕгъдау, кад, намыс, мӕ цыдӕриддӕр баст у ашы хъуыдытимӕ хӕуыдын. Уӕ сӕраппонтӕ бирӕ вегасӕндӕр чидӕриддӕр ашы мадзал бацӕттӕ кодта, уыдонӕн уӕлдай нӕ. Ахуыргӕнджыты ӕмӕ ахуырдзауты схорзӕхджын кодтой грамотатӕ ӕмӕ зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕй. Отаты Алена, Тедеты Ляна, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон.